Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир уйӑхран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Ыр ир пултӑр, хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ир пулсан кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпӗ, Дмитрий Вериялов, пурне те сывлӑх сунатӑп тата эпӗ пурне те саламлатӑп. Ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа сире пурне те эпӗ эрне кун пуҫланнӑ ятпа саламлатӑп. Ӗҫ эрни вӗҫленсех пырать. Кӑштах тата чӑтмалли юлчӗ юлташсем. Ҫавӑнпа та паян акӑ халӗ ӗҫе каймалли вӑхӑт та ҫитрӗ. Ӗҫе кайнӑ чухне лайӑх кӑмӑлсемпе кайӑр, шутлӑр, ӗҫ эрни вӗҫленсе пынӑ ҫинчен. Тата ҫак уяв ячӗпе, чӑнах та ҫакӑ вӑл ман шутпа питӗ пысӑк уяв, ӗҫлекен ҫынсем валли ҫак уяв ячӗпе саламлама пултаратӑр ӗҫтешсене. Саламлас тесен вӗсене пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсе мӗнле те пулин ӑшӑ сӑмахсем ҫырса хӑварӑр. Тата юлташсемпе тӑвансене саламлӑр, ҫуралнӑ кун ячӗпе тем вӗсем паян ҫуралнӑ кун. Яланхи пекех ир пулсан кӑларӑмра сирӗн валли савӑнӑҫлӑ хитре юрӑсем тата ӗнтӗ усӑллӑ рубрикӑсем. Ҫакӑн пек юрӑран яланхи пекех пуҫлатпӑр эпир ир пулсан кӑларма. Эсир вара яланхи пекех вырӑн ҫинчен сиксе тӑрса пирӗнпе пӗрле зарядка туса илӗр е зарядка тӑвас килмесен ташласа илме те пултаратӑр. Кайрӑмӑр! Кайрӑмӑр! Э? Мӑшӑрӑмӑн кӑвакарчӑн, мӑшӑрӑмӑн пӑрчӑкан, киле урӑ таврӑнсассӑн шалу илнӗ вӑл паян. Мӑшӑрӑмӑн ҫутӑ ҫӑлтӑр, чӑнкӑ терминатортан, сулахая чупмасассӑн, эх, пурнӑҫ епле аван. Нумай кирлӗ-и пире, ай, ҫамрӑк арӑмсене, хамӑра телейлӗ туйма, ырӑлӑх курса пурӑнма. Нумай кирлӗ-и пире, ай, ҫамрӑк арӑмсене, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан. Мӑшӑр манӑн ҫунатӑм, мӑшӑр ман хулиган. Арӑму хитре пулнишӗн хӑҫан кӗвӗҫме пӑрахан. Эс илнӗ венчет чӗррине тӑхӑннӑранпа хывман. Тур ҫырнӑ чунӑм савнине эп нихҫан улталаман. Нумай кирлӗ-и пире, ай ҫамрӑк арӑмсене, хамӑра телейлӗ туйма, ырӑлӑх курса пурӑнма. Нумай кирлӗ-и пире, ай ҫамрӑк арӑмсене, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан. Мӑшӑрӑман кӑвакарчӑн, мӑшӑрӑман пӑрчӑкан. Тӗнчере арҫын нумай пуль, лайӑхраххи ҫук санран. Мӑшӑрӑман ӑраскалӑм, мӑшӑрӑман чун ҫурри. Эс ҫумра ялан пулсассӑн, манран ҫук телейли. Нумай кирлӗ-и пире, ай ҫамрӑк арӑмсене, хамӑра телейлӗ туйма, ырӑлӑх курса пурӑнма. Нумай кирлӗ-и пире, ай ҫамрӑк арӑмсене, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан. Нумай кирлӗ-и пире, ай ҫамрӑк арӑмсене, ача ашшӗ пур пулсан. пулсан, пире ӑшшӑн юратсан, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан. Тепӗр хут ырӑ ир пултӑр сире пурне те, хаклӑ куракансем. Ир пулсан кӑварӑм пуҫланчӗ ӗнтӗ, ҫавӑнпа та сире эпӗ тӳрех тепӗр хут аса илтеретӗп. Алла халӗ кӗсье телефонӗ илсе е компьютер умне ларса пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсе мӗнле те пулин ӑшӑ сӑмахсем ҫывӑх ҫынсем валли ҫырса хӑварма пултаратӑр эсир кӗрсе ҫырса хӑварӑр. Ҫав саламсене эпӗ тӳрӗ эфирта кӑштӑрсан вуласа паратӑп. Халӗ вара эпир яланхи пекех малалла тӑсатпӑр ҫак калаҫӑва. Мӗнлерех ҫӗнӗ куна тӗрӗсрех пуҫламалла-ши? Мӗн тумалла-ши ирхине ирех лайӑх вӑранса ҫитес тесен тата кӑмӑллӑ туйӑмсем пулччӑр тесен? Ирхине вырӑн ҫинчен чӑнах та тӑма, куҫа уҫма йывӑр пулсан кофесӗр пуҫне тата мӗнле ҫимӗҫсем лайӑх вӑранма пулӑшаҫҫӗ-ха? Акӑ калӑпӑр шӑккалат. Унра сахӑр нумай, вӑл эндорфинсем туса кӑларма пулӑшать иккен. Шӑккалат ҫини хастарлӑха пӗр-икӗ сехетлӗхе ӳстерме витӗм кӳрӗ. Сивӗ шыв ӗҫни питӗ лайӑх пулӑшать. Ывӑнчӑклӑхӑн пӗр сӑлтавӗ организм шывсӑрланни ирсерен шыв ытларах ӗҫмелле. Ирхине вырӑн ҫинчен тӑрсанах пӗр стакан шыв ӗҫни уйрӑмах усӑллӑ. Тата пӗр курка шывпа пӗрле пӗр пӗчӗк кашӑк пыл ҫини те усӑллӑ. Ҫырла нумайрах ҫимелле, кирек мӗнле ҫырла та усӑллӑ. Хӑмла ҫырли, хула ҫырла, ҫӗр ҫырли тата лайӑхрах. Вӗсенче ҫут ҫанталӑк стимуляторӗсем пур. Апельсин сӗткенӗ, цитруссем ялан ыйхӑласа ҫӳрекенсемшӗн чӑн-чӑн ҫӑлӑнӑҫ. Сӗткенӗнче С витамин пур, апельсин, лайм тата лимон шӑрши пуҫ мимин ӗҫне вӑйлатать. Лимонпа лайм сӗткенӗсене шывпа хутӑштарса сахӑр нумай ярса ӗҫмелле, анчах та ытлашши нумай сахӑр ан ярӑр, ҫакӑн пирки ан манӑр. Какай, ашри протеинсем майпен ирӗлеҫҫӗ, ҫавӑнпа энерги те майпенрех тухать, анчах вӑл нумайлӑха ҫитет. Пулӑ та ҫавӑн пекех кун ҫӑмӑлах мар пулмалла чухне ирхине вермишель е ҫӑкӑр мар, чӑх какайӗ е пулӑ ҫисен лайӑхрах. Мӑйӑр ҫимелле, вӑл питӗ тутлӑхлӑ энергипе те тивӗҫтерет, анчах ӑна нумай ҫимелле мар, уйрӑмах каҫа хирӗҫ, мӗншӗн тесен усӑ курман энергин юлашкийӗ пуҫ миммине каймасть, кӗлеткен ытти пайӗнче ҫу пулса пухӑнать. Симӗс, симӗс чей тата кирек хӑш чейре те кофеин пур, симӗсси вара уйрӑмах усӑллӑ, пӗр чашӑк ҫак чее ӗҫни, пӗр чашӑк кофе ӗҫнинчен те ытларах витӗм кӳрет. Панулми, унра тимлӗхе вӑйлатакан бор пур. Унсӑр пуҫне усӑллӑ ытти япала та темӗн чухлех панулминче. Сӗлӗ пӑтти, вӑл кӑткӑс углеводсемпе тата клетчаткӑпа пуян пӑтӑ мӗнле те пулин, пӑтта мӗнле те пулин пылак хушсан чӑн-чӑн вӑй-хал апачӗ пулать. Банан, унра организм питӗ лайӑх йышӑнакан ҫутҫанталӑк сахӑрӗ пур, йогурт, турӑх, магни пуррине кура энергипе чылайлӑха тивӗҫтерет, анчах астӑвӑр, хушӑм Земле йогуртра сахӑр ытла та нумай. Ҫӑмарта организма туллин ӗҫлеме, вӑй пухма кирлӗ протеинсем, витаминсем, минералсем нумай. Ҫӑмартара вара белок нумай. Ҫакӑ та питӗ усӑллӑ. Тӗрӗс тата шайлашануллӑ апатланмалла хаклӑ куракансем ирхине ирех кун хушшипе те сывлӑхлӑ пулас тесен хитре пулас тесе. Халь вара эпир паллашатпӑр гороскоппа мӗн хатӗрлесе хунӑ-ши пире паянхи куна ҫӑлтӑрсем тархасшӑн. Сурӑхсем. Карьера пирки шухӑшламалли телевизине пурнӑҫа кӗртмелли лайӑх кун. Ыттисене хӑвӑр мӗн пултарнине туллин кӑтартма май тупӑр. Вӑкӑрсем. Сирӗн умӑрта ҫӗнӗ алӑксем уҫӑлӗҫ. Шӑпа парнелекен ӑнӑҫлӑ майсемпе пӗлсе усӑ курсан кӑна пурнӑҫ ырӑ самантсемпе пуянланӗ. Йӗкӗрешсем. Ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашатӑр. Пурнӑҫ ҫӗнӗ тӗссемпе пуянланӗ. Малтан шухӑшламан проектсене те пурнӑҫа кӗртме май килӗ. Раксем. Кӑткӑс лару-тӑруран тухмалли тӗрӗс ҫул суйласа илмелле. Ан манӑр, йывӑрлӑхсемпе тӗрӗслевсем ҫынна ҫирӗпленме пулӑшаҫҫӗ. Тен, ытларах аталанма, ӳсме те тивӗ. Арӑслансем, ӗҫре пӗтӗмпех йӗркеллӗ пулӗ. Пуҫарулӑхпа, хастарлӑхпа, ӗҫченлӗхпе палӑракансем карьера картлашкипе ӳсӗҫ е пӗр-пӗр наградӑна тивӗҫӗҫ. Хӗрсем, йӑлтах пилӗк авса ӗҫлесе илме тивӗ, анчах вӑй-хала шута илмеллех, пысӑк улшӑнусем тума вӑхӑт ҫитеймен-ха. Тарасасем, шухӑшсене пурне те ӗнентерме пултарнӑран паян пысӑк ӳсӗмсем тӑватӑр. Ҫӗнӗ кӑсӑклӑ проектсене пуҫарма та ӑнӑҫлӑ кун. Скорпионсем. Кирек мӗнле ӗҫе те хӑвӑр алла илӗр. Хӑвӑр мӗн пӗлнине туллин кӑтартма хатӗр пулӑр. Ухӑҫӑсем. Кун савӑнӑҫлӑ та телейлӗ самантсем парнелӗ. Укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене лайӑхлатма ӑнӑҫлӑ кун. Тукачакисем. Малтанах пуҫарнӑ ӗҫсене вӗҫне ҫитермелли лайӑх кун. Тахҫантанпах канӑҫ паман ыйтусене тинех татса паратӑр. Шывтӑкансем. Ӗҫри лару-тӑру аванах мар. Ку пӗтӗмпех тимлӗхе ҫухатнине пула. Ҫӑлтӑрсем хӑвӑра алла илме сӗнеҫҫӗ. Пулӑсем. Пултарулӑха туллин аталантарма паян майсем ҫителӗклӗ пулӗҫ, ҫавӑнпа та вӗсемпе пӗлсе усӑ курӑр. Халӗ вара ҫак самант ӗҫе пуҫтарӑнакан ҫынсем валли информаци эсир пӗлетӗм, хам та пӗлетӗп. Ӗҫре кунӗпе ларни питӗ хытӑ ывӑнтарать, ыйхӑлаттарать. Хӑш-пӗр йӗркене пӑхӑнни вӑй пухма пулӑшӗ. Ҫакӑнпа халӗ итлӗр-ха мана тархасшӑн. Акӑ кӑнтӑрлаччен кофене сыпкӑмпа кӑна ӗҫмелле теҫҫӗ. Кофеин пуҫ мимине ыйхӑлаттаракан аденозин япала витӗмне чарса лартать. Кофене ирхине кӑна тата пӗчӗк виҫесемпе ӗҫни хастарлӑха шӑпах сире кирлӗ вӑхӑтра ӳстерме пулӑшать. Кӑнтӑрла иртсен вара ытти шӗвек усӑллӑ симӗс чей ӗҫӗр, вӑл та паха витӗм кӳрет, какао та лайӑх, унри магни вӑй кӗртет ҫавӑнпа та ирхине кофе, кӑнтӑрла хыҫҫӑн вара симӗс чей. Ӳт ҫинчи хӑш-пӗр пӑнчӑсене массаж тума пулӑшать. Кӑсӑклансах ӗҫленӗ чухне те акӑ икӗ-виҫӗ сехетрен ывӑннине туйма пуҫлатӑр эсир. Ӗҫлес пултарулӑха ӳстерме питри тата пуҫри пӑнчӑсене вӑтӑршар секунд сехет йӗппи куҫнӑ май пусармалла. Вӗсем сӑмса кӑкӗ тӗлӗнче, янах путӑкӗнче, куҫ харшисен варринче, тӑнлавсем ҫинче, ӗнсери тӗмескесенче вырнаҫнӑ пӳрнесен вӗҫӗсемпе ывӑҫ тупанӗн варрине пӳрнесене сӑтӑрмалла, массажа кунне икӗ-виҫӗ хут тумалла. Тата пӗтнӗк, лимон, апельсин вӑй кӗртеҫҫӗ, вӗсене пӗрле чиксе ҫӳрӗр, шӑрши кӑмӑла ҫӗклентерме пулӑшать. Тӑмалла, хусканусем тумалла, ӗҫ вырӑнӗнчен тӑрӑшах тӑрса хусканусем тумалла, ҫынсемпе хутшӑнмалла, сӗтел хушшинче тапранмасӑр ларни пурнӑҫ хавалне хавшатма пултарать. Тата нӑйӑлтисенчен чупсах тармалла. Вӗсем сирӗн энергие япӑх витӗм кӳреҫҫӗ. Кутӑн, хирӗҫӳллӗ, пурнӑҫпа ялан кӑмӑлсӑр ҫынсем вӑй-хала вупӑр пек ӗмсе илеҫҫӗ. Май килсен вӗсенчен аяккарах пулма тӑрӑшӑр. Ытларах тата ир пулсан кӑварӑма пӑхма тӑрӑшӑр. Пите сивӗ шывпа ҫумалла. Ку ӗҫ кунӗн варринче хастарлӑха тавӑрма пулӑшӗ. Хӗрарӑмсем макияжа пӑсасран хӑраҫҫӗ пулсан, ӗнсене темиҫе тумлам сивӗ шыв сирпӗтме пултараҫҫӗ. Кислород ҫитменнипе тата йывӑр пулма пултарать сире. Пирӗн организма кислород ҫителӗксӗр пырса тӑрсан энерги выҫлӑхӗ аталанать. Урамра уҫӑлса ҫӳремелле, ҫур стакан гранат сӗткенӗ е кишӗр сӗткенӗ ӗҫмелле, вӗсем энерги хуҫаҫҫӗ тата ӗҫре нумай ларнӑ чухне чӳречесене, кантӑксене уҫса, яри уҫса хурӑр, уҫӑ сывлӑш кӗтӗр тата чӑнах та кун хушшинче ывӑнса ҫитсен эсир мӗнле те пулин хитре юрӑ итлени те пулӑшать ман шутпа, юлташсемпе кӑштах телефонпа калаҫса илни. Юрӑсем пирки те эпир те пулӑшма пултаратпӑр. Халӗ ир пулсан кӑларӑмра сирӗн валли тепӗр кӑмӑла ҫӗклекен юрӑ телевизор сассине вӑйлӑрах тӑвар. Ҫӗр ӗмӗрне киличченех Йывӑрлӑхран хӳтӗлесе кӗтсе илмешкӗн пепкене Анать пирӗшти вӗҫсе. Унта-кунта ҫак самантра Шӑплӑх тӑрать хумхантарса. Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси Сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан. Ялан мухтав юрри юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, ҫӳлти Турра тавлӑх сунса, тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать, ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Халӗ хак куракансем, пирӗн передачӑн манӑн юратнӑ пайӗ. Эпӗ вуласа паратӑп, эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫырса хӑварнӑ саламсене. Паянхи кун ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлаҫҫӗ Евгения Яковлевӑна юлташӗсем, тӑванӗсем, пӗрле вӗренекенӗсем, тахҫан унпа пӗрле вӗренекенӗсем. Евгенияна сывлӑх сунаҫҫӗ, телей сунаҫҫӗ, вӑрӑм кун-ҫул, ӑнӑҫлӑ пул тесе ҫырса хӑварнӑ ҫуралнӑ кун ячӗпе сана Женя. Тата тепӗр салам вырӑсла ҫырса хӑварнӑ. От всей души поздравляем маму Игнатьеву Маргариту Трофимовну с прошедшим юбилеем 80-летием. Желаем здоровья, счастья и долгих лет жизни. Родилась, выросла в деревне Чиршинеры Вурнарского района. После окончания Канашского педагогического училища была направлена в Башкирию, где и встретилась с нашим папой. Они вместе 50 лет, 57 лет. Они воспитали сына, двух дочерей, внучек и внуков. Главное, проработав учителем начальных классов, она же, отличник народного просвещения, подарила многим детям огонь Прометея, озарив их будущий благородный и гармоничный жизненный путь. С днем рождения, любимая мама, Игнатьева Маргарита Трофимовна. Эпир те Маргарита Трофимовна питӗ хытӑ саламлатпӑр ҫуралнӑ кун ячӗпе. Тавах сире. Хӗрӗ Альбина саламлат Маргарита Трофимовнӑна. Тата тепӗр темиҫе салам паянхи кун ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлаҫҫӗ Ангелина ятлӑ хӗрачана. Хушаматне ҫырса хӑварман, анчах та Ангелина саламлаҫ юлташӗсем, тӑванӗсем Ангелинӑна пысӑк юрату, пурнӑҫра нумайрах ӑнӑҫу, телей тата пысӑк ҫирӗп сывлӑх сунаҫҫӗ ҫуралнӑ кун ячӗпе. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сире, Ангелина. Паянхи кун тата Сергей ятлӑ каччӑна саламлаҫҫӗ, хушаматне каллех ҫырса хӑварман. Сергей ҫуралнӑ кун ячӗпе сана юлташӗсем саламлаҫҫӗ. Сергей ҫуралнӑ кун ячӗпе. сана. Ӑнӑҫлӑ пул, эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр, санпа эпир мухтанатпӑр, ҫуралнӑ кун ячӗпе сана, Сергей. Тата хам та саламлас, ман хам та саламлас килет сире пурне те хаклӑ куракансем, паянхи уявсем ячӗпе, тен, сирӗн паян ҫуралнӑ кун. Сӑмахран, акӑ, уявсем пирки калаҫрӑмӑр пулсан, паян, акӑ, ҫу уйӑхӑн 31-мӗшӗнче сварщиксен профессионаллӑх уявӗ иккен. Ҫавӑнпа та мӗнпур сварщиксене эпӗ уяв ячӗпе саламлатӑп. Тата паянхи кун шурӑ ҫӳҫлӗ хӗрсен уявӗ, Всемирный день блондинок вырӑсла каласан, ҫавӑнпа та мӗнпур шур ҫӳҫлӗ хӗрсене эпӗ вӗсен професси уявӗпе саламлатӑп тесе те калама пулать. Раҫҫей шайӗнчи адвокатсен паян ҫуралнӑ кун тата паян тӗнче хушшинчи сигаретсӑр кун. Ҫавӑнпа та паянхи кун эпӗ ҫак ҫынсене сама пултаратӑп, сварщиксене, блондинкӑсене, адвокатсене, сире пурне те уяв ячӗпе тата сирӗн ҫуралнӑ кун пулсан сире те саламлатӑп эпӗ. Сирӗн валли тепӗр кӑмӑла ҫӗклекен юрӑ тархасшӑн. Черчен сӑпайлӑ чиперкке, пӗр вӑхӑт пулнӑ пӗр-пӗччен, юратнӑ ҫынна тӗл пулма та шутламан. Тепӗр хут ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем. Маларах пурне те тӗрлӗ уявсемпе саламланӑ чухне эпӗ манса кайрӑм шкулта вӗренекенсене уяв ячӗпе саламлама пӗтӗм ҫӗршывпа, ҫӗршывра, пӗтӗм пирӗн республикӑра паян шкулта вӗренекенсен юлашки официаллӑ вӗренӳ кунӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн патра паян хӑнара Чӑваш Республикин вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Алевтина Николаевна Федорова. Алевтина Николаевна, ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ир пултӑр. Чӑнах та саламлатпӑр эпир шкулта вӗренекенсене. Вӗсен паян каникул пуҫланать. Нумайӑшӗн ӗнтӗ, ыттисен ӗнтӗ маларах пуҫланнӑ хӑш-пӗр шкулта. Алевтина Николаевна каласа пар-ха тархасшӑн, мӗнле кӑмӑлсемпе шкулта вӗренекенсем пуҫлаҫҫӗ каникула тата каникул вӑхӑтӗнче мӗн ӗҫлесе пурӑнаҫҫӗ шкулта вӗренекенсем? Чӑнах та, эпӗ ӗнтӗ сирӗн пекех паян шкулта вӗренекенсене, вӗрентекенсене пурне те саламлатӑп вӗренӳ ҫулӗ пӗтернипе. Чӑнах та, вӗренӳ ҫулӗ вӑл вӑрӑм. Ҫак вӑхӑтра ачасен те, вӗрентекенсен те питӗ нумай ҫитӗнӳсем пулчӗҫ. Вара паянтан пуҫласа чӑнах та канмалли вӑхӑт пуҫланать. Ҫулла камӑн шывра ишес килет, камӑн лагере каяс килет, тен, кам та пулин хӑйӗн талантне кӑтартса парас тет. И ҫавӑнпа та чӑнах та ҫак виҫӗ уйӑх хушшинчен те ачасене эпир канма лайӑхрах условисем туса парас тесе шутлатпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн Чӑваш Республикинче лагерьсем ӗҫлеҫҫӗ. Лагерьсем вӗсем шкулсенче кӑна мар ӗнтӗ, загородный лагерьсем те пӗр ӗнтӗ ҫавӑн пек лагерьсем те ӗҫлеҫҫӗ. 18 лагерь пирӗн паянхи кун Чӑваш Республикинче тата шкул ҫумӗнчи лагерьсем те ӗҫлеҫҫӗ. Палаткӑллӑ лагерьсем те пур. Чӑнах та ҫак лагерьсенче пуринче те ачасене канма лайӑх условисем туса параҫҫӗ. Ӗнер эпӗ Цивильски района кайса килтӗм. Унта «Звездный» текен лагерь пур, питӗ пысӑк, илемлӗ, лайӑх условисем туса панӑ. Кунта ачасем пӗрремӗш сменӑна ӗнтӗ килнӗ. Вӗсем 480 ача кунта канать. Ҫавӑнпа та паянхи кун ӗнтӗ эпир мӗн тесе каласа парасшӑн, ашшӗ-амӑшӗ хӑйсен ачисене ҫакӑн пек лагерьсене ярса сывлӑхӗсене те сиплеме пултараҫҫӗ, вӗсем лайӑх канма пултараҫҫӗ. Пирӗн республикӑри лагерьсемсӗр пуҫне тата тен ытти регионсенчи лагерьсене каяҫҫӗ пирӗн шкулта вӗренекенсем е ют ҫӗршыва каяҫҫӗ, ҫавӑн пеккисем пур-и? Чӑнах та ӗнтӗ ют ҫӗршывсене каякансем те пур ӗнтӗ, ытларах кунта ашшӗ-амӑшӗсемпе канма каяҫҫӗ. Пирӗн республикӑри ачасем ытти ачасем пекех Артека тата Орленока каяҫҫӗ. Эпӗ ӗнтӗ паян ҫак япалана каласа парасшӑн, хӑш-пӗр чухне ашшӗ-амӑшӗсем те, ачасем те пирӗн патне министерствӑна звонить тӑваҫҫӗ те Артека канма кайма пире путевка пар-ха тесе калаҫҫӗ. Эп ҫакӑнта пӑртак ӑнлантарса парасшӑн. 2017 ҫултан вара министерствӑра лагере Артека каймашкӑн путевкӑсем памаҫҫӗ. Артек лагерӗн сайчӗ ҫинче условисене вырнаҫтарнӑ, ӑнлантарса панӑ. Кашни ача ҫак лагере канма кайма пултарать, но кунта пӗр япала пӗлмелле. Артека кайма тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫитӗнӳсем тумалла ачасен. Ҫавӑнпа та кунта вӗсем рейтинг теҫинче хӑйсен грамотисене, ҫитӗнӳсене мӗнле документсемпе шантарса параҫҫӗ, ҫак документсене парса рейтингра хутшӑнса вӗсем Артека канма кайма путевка илме тивӗҫ пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та условисене унта веҫех кӑтартса панӑ, ҫак условисене пӑхса тухса чӑнах та тен ачасем ҫак путевкӑна илсе канма кайма пултараҫҫӗ. Апла пулсан та Артек лагерьте вӗсем калӑпӑр хӑйсем кастинг ирттереҫҫӗ. Хӑйсем кастинг ирттереҫҫӗ, ҫапла. Сирӗн, Алевтина Николаевна, ҫук-и статистика Артека пӗлтӗр ака калӑпӑр миҫе ача кайса килнӗ, пӗлместӗр эсир? 140 ытла ача паянхи кун пирӗн ҫак 2019 ҫулта пирӗн Чӑваш Республикине 145 ачана канма кайма квота уйӑрса панӑ. Апла пулсан та пирӗн Чӑваш Республикинче 145 талантлӑ, пултаруллӑ яшпа хӗрсем Раҫҫей шайӗнчи ачасенчен ытларах ҫак маттуртарах тесе калама та пулать, Артека кайма путевка илме тивӗҫнӗ. Чӑнах та Чӑваш Республикинче маттур ачасем питӗ нумай. Эпир ҫавӑнпа мухтанатпӑр, чӑнах та тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫӗрте хӑйсен таланчӗсене кӑтартса парса, ӑс-тӑнне кӑтартса парса ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ пирӗн ачасем. Ҫакӑн пирки калаҫрӑмӑр пулсан, Алевтина Николаевна, каллех, каллех статистика пирки ыйтап сиртен. Эсир пӗлетӗр пулсан, астӑватӑр пулсан, чӑнах та пирӗн Чӑваш Республикинче, Шупашкарта, Шупашкар хулинче мӗн чухлӗ пурӗ ҫакӑн пек талантлӑ ачасем Раҫҫей шайӗнчи олимпиадӑсенче ҫӗнтерекен ачасем пур-и пирӗн республикӑра? Пирӗн республика Раҫҫей шайӗнче ирттерекен олимпиадӑсенче чӑнах та олимпиадӑсем питӗ нумай. Халь ӗнтӗ пирӗн предмет олимпиадисем иртрӗҫ. 15 ача Чӑваш Республикинче хӑйсене кӑтартса парса пӗрремӗш вырӑнсене тухрӗҫ. Призерсемпе победительсем пулчӗҫ. Ҫакӑн пек тӗрӗс пулать-ха ӗнтӗ каласассӑн. Чӑнах та пӗлтӗрхипе танлаштарсан пӑртак ача шучӗ сахалтарах пулчӗ ҫак победительсемпе призерсем. Но чӑнах та хӑйсен ҫитӗнӳне вӗсем питӗ лайӑх кӑтартса пачӗҫ. Эпир вӗсемпе мухтанатпӑр. А ют ҫӗршыври иртсе каякан олимпиадӑсенче хутшӑнаҫҫӗ-и пирӗн Пирӗн республикӑри ачасем ытти ҫӗршывсенче иртекен олимпиадӑсене хутшӑнма паянхи кун рейтингне кӑтартса паман-ха. Анчах та малалла эпир шанса тӑратпӑр. Чӑнах та, шанса тӑратпӑр, ҫав ҫитӗнӳсем тӑвасса. Тавах, Алевтина Николаевна, пӗчӗк тӑхтав хыҫҫӑн эпир хамӑр калаҫӑва малалла тӑсатпӑр. Юрать. Юрату турри телее, Ухине черем. Хаклӑ куракансем, аса илтеретӗп, пирӗн патра паян хӑнара Чӑваш Республикин вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Алевтина Николаевна Федорова. Алевтина Николаевна, тепӗр хут ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ир пултӑр. Алевтина Николаевна, ыран тата ҫакӑн пек савӑнӑҫлӑ уяв тейӗпӗр, ыран ачасене хӳтӗлемелли кун. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пирки кӑшт тӗплӗнрех каласа парсамӑр пире республика шайӗнче, районсенче мӗнле паллӑ тӑваҫҫӗ ҫак уява? Чӑнах та 1-мӗш июньте Чӑваш Республикинче те, хуласенче, районсенче питӗ пысӑк уяв. Кашни ҫул ҫак уява халалласа ӗнтӗ тӗрлӗ мероприятисем ирттереҫҫӗ, концертсем, мастер-классем, ачасемпе тӗрлӗ артистсем тӗл пулса калаҫаҫҫӗ, тӗрлӗ паллӑ ҫынсене чӗнетпӗр эпир. Ҫак уява халалласа ӗнтӗ шкулсенче те, лагерьсенче те пӗрремӗш смена уҫӑлать. Ҫак кун ачасене питӗ пысӑк уяв туса параҫҫӗ. Кашни шкул, кашни район хӑйӗн программи тӑрӑх ӗҫлет. Кӑҫал ӗнтӗ пирӗн ытти ҫулсемпе танлаштарсан Чӑваш Республикинче уяв урӑхларах пулса иртет. Пирӗн патне пӗрремӗш канал килет, акци ирттерет. Ҫак акци программи вӑл питӗ пысӑк, тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисем пулаҫҫӗ. Пирӗн патне артистсем килеҫҫӗ, Раҫҫей шайӗнче геройсем килеҫҫӗ. Вӗсем тӗрлӗ программисене ирттерсе пирӗн ачасене савӑнтараҫҫӗ. Апла пулсан ыран эпир пурне те кам пире пӑхать, чӗнетпӗр Шупашкара. Мӗншӗн ыран Шупашкарта иртет питӗ вӑйлӑ чаплӑ уяв, ҫапла-и? Ҫапла. Ҫак уяв ӗнтӗ вӑл Чӑваш Республикин автономийӗ 100 ҫул ҫитнине халалласа тата Чӑваш Республикин тӗп хули вӑл Шупашкар, Шупашкарӑн та уяв 550 ҫул ҫитет. Ҫак уявсене халалласа ҫак пирӗн уяв, пысӑк уяв иртет. Уяв ӗнтӗ вӑл ирхинех пуҫланать. Ирхине вуннӑра программине веҫ пӑхса тухсан ӗнтӗ вуннӑра мероприятисем пуҫланаҫҫӗ Кадетский скверта. Чӑнах та пӗлтӗр питӗ хитре Кадетский сквер уҫӑлчӗ пирӗн Шупашкарта. Вӑл ӗнтӗ пурте пӗлеҫ, Кадетский корпус ҫумӗнче. Кунта пӗчӗк ачасене пуҫтаратпӑр, садикре, садике ҫӳрекенсем. Кунта парад иртет, мастер-классем пулаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах Кадетский корпусра эпир ҫамрӑк космонавтсене чӗнетпӗр. Вӗсем Раҫҫей геройӗпе тӗл пулса калаҫаҫҫӗ. Унтах ӗнтӗ ҫумӗнче пирӗн ДК тракторстроительсем те пӗр ӗнтӗ кунта кун тӑрӑшшипех 4 раз йӑралашсем ирттереҫҫӗ. Кунта ачасем те, ашшӗ-амӑшӗ те. Ҫӗнӗ серисем кӑтартаҫҫӗ. Ҫӗнӗ серисем, да, Йӑралашӑн ҫӗнӗ серисене кӑтартаҫҫӗ. Ачасем, ашшӗ-амӑшӗсем килсе тӳлевсӗр курма пултараҫҫӗ. Тата ӗнтӗ вӑл тепӗр сюрприз Грачевский хӑй тӗл пулать. Ун ҫинчен те каланӑ ӗнтӗ, Шупашкарта пурӑнакансем пӗлеҫҫӗ. Унтан Хӗрлӗ лапӑмра Красный площадь тепӗрӗнте эпир вунӑ сехетрех тӗрлӗ концертный программа пуҫланать, мастер-классем пулаҫҫӗ. Вуннӑра ӗнтӗ пӗтӗм хулари ачасем те, ашшӗ-амӑшӗсем те кунта килсе савӑнма пултараҫҫӗ. 11 ҫурӑра ҫак вӑхӑтра ӗнтӗ кунта торжественный те пӗринте открытие пуҫланать, концерт пулать, тӗрлӗ ҫынсене учитель, врачсене парне параҫҫӗ. Чӑваш Республикинчи шкулсене 27 автобус параҫҫӗ. Тата тӗрлӗ чирлекен ачасен мечта те пӗринте пӗрна ҫапла ведь ҫавсене реализовать туса параҫҫӗ, вӗсен шухӑшӗсене пӗлсе, вӗсене парне параҫҫӗ. Тата пысӑк ҫемьене, нумай ачаллӑ ҫемьене квартир ключӗ параҫҫӗ. Ҫак япала та пулса иртет. Тата ирхине Амазони паркӗнче питӗ пысӑк уяв пулать. Кунта пирӗн пинлӗх хор, ачасен хорӗ юрӑ юрлать. Кунта чебурашка костюмне тӑхӑнса ачасем конкурсра хутшӑнса пӗрремӗш вырӑна кам тухассине пӗлетпӗр. Паянхи кун ашшӗ-амӑшӗсем ачасемпе пӗрле костюмсем ҫӗлесе, хавхаланса ҫак конкурса хутшӑнаҫҫӗ. Тата город мечты тетпӗр ӗнтӗ. Мастер-классем пулаҫҫӗ, алла пӗчӗк ҫурт туса, кунта тӗрлӗ-тӗрлӗ Шупашкарти. Мӗнле паллӑ вырӑнсене кӑтартса парса ачасем профессисемпе те паллашма пултараҫҫӗ. Кунта Чебурашкӑна халалласа ҫурт туса лартнӑ. Ачасем, пӗчӗк ачасем мастер-класс ирттереҫҫӗ, хӑйсем аллисемпе мӗн тума пултарнине кӑтартса параҫҫӗ. Тата кунта питӗ пысӑк конфет тӑваҫҫӗ. Ҫакӑн пек интереснӑй япаласем иртсе тата «Зарядка со звездой» теп пӗринте пирӗн вӑл Чӑваш Республикинче хӑнӑхнӑ япала, ҫавӑн пек япала та пулса иртет. Чӑнах та кунта питӗ пысӑк уяв, питӗ нумай ача, питӗ нумай хӑна пулать. Мускавран килнӗ хӑнасем те кунта пулаҫҫӗ. Пӗтӗм ӗнтӗ секретне Пӗрремӗш канал ҫӑлтӑрӗсем. Ҫӑлтӑрӗсем, пӗрремӗш канал ҫӑлтӑрӗсем. Пӗтӗм секретсене каласа памастпӑр ӗнтӗ. Кирлӗ мар, кӗтмеллех пултӑр. Да, кӗтмеллех пултӑр. Шупашкарта пурӑнакансем, пӗтӗм республикӑра пурӑнакансем валли уяв пулать. Апла пулсан ӗнтӗ ыран Шупашкарта веҫ кӗрлет пӗтӗм ҫӗрте, кӗвӗсем выляҫҫӗ. Виҫӗ вырӑн ӗнтӗ акӑ Амазони парк. Амазони. Тата Хӗр лапам, Красная площадь, тата Кадетский сквер. Веҫ каласа памарӑм-ха. Театр пӗр балеттара пулать балет Чпалина. Виҫӗ сехетре кунта та кашни килсе курма пултарать. Тата Мир Люксорта та ачасене валли мультфильмсем кӑтартаҫҫӗ. Стадионсенче те тӗрлӗ мероприятисем ирттереҫҫӗ. Пиллӗкмӗш гимнази стадионта ачасене валли спортивный мероприяти ирттерет. Олимпийский стадионра та мероприятисем пулаҫҫӗ. Чӑнах та Шупашкарти паллӑ вырӑнсенче пӗтӗм ҫӗрте тӗрлӗ мероприятисем. Лакреевский лесра кам лайӑх сӑвӑ вулама пултарать, ҫавсен конкурсӗ те пулса иртет. Апла пулсан та ыран чӑнах та пире куракансем, Шупашкарта пурӑнакансем тата Шупашкара килнӗ хӑнасен чӑнах та суйласа илмелле, ӑҫта кайса ӗлкӗрмелле вӗсен, мӗн курса ӗлкӗрмелле, мӗншӗн тесен чӑнах та ыран питӗ нумай вырӑнта ҫакӑн пек уявсем, хӑш-пӗр ҫӗрте пӗчӗкрех уявсем, хӑш-пӗр ҫӗрте пысӑк ҫакӑн пек уявсем иртеҫҫӗ. Йывӑр, йывӑр пулать суйласа илме. Каҫхине тата гала-концерт пулать. Хӗрлӗ лапамра. Хӗрлӗ лапамра гала-концерт пулать, салют пулать. Чӑнах та ҫакӑн пек уяв ӗнтӗ пирӗн республикӑра. Чӑнах уявсене питӗ лайӑх ирттереҫҫӗ. Ҫакӑн пек уяв пирӗн республикӑра иртни вӑл питӗ чӑнах та чаплӑ япала тесе шутлап эпӗ. Эпӗ те ҫавӑн пекех шутлатӑп, Алевтина Николаевна. Чӑнах та тепӗр хут каласа хурас килет куракансене. Хаклӑ куракансем, суйласа илӗр. Ыран ӑҫта кайса ӗлкӗрмелле сирӗн, мӗншӗн тесен чӑнах та пӗтӗм хулара питӗ кӑсӑклӑ тӗрлӗ мероприятисем иртеҫҫӗ. Варан та каҫа хирӗҫ Хӗрлӗ лапамра сире пурне те эпир кӗтетпӗр гала-концертра. Тӗрӗс-и? Ҫапла, ҫапла. Чӑнах та программине ӗнтӗ хула администрацин сайтӗнче те кӑтартса панӑ. Шкулсенче те ҫак мӗн программисем пур, пурне те салатса панӑ. Тӗрлӗ ведомствӑсен сайчӗ ҫине те кӗрсе пӑхса, контрактра та, например, пур-ха, ҫавӑнта пӑхса тухса, чӑнах та ашшӗ-амӑшӗсем ачисемпе пӗрле суйласа илсе ҫакӑн пек вырӑнсене кайса курма пултараҫҫӗ. Чӑнах та, пурне те каласа памар-ха. Еш каласа памастӑп. Кӗтменлӗх пултӑр ку. Алевтина Николаевна, тавах сире. Анчах та ман тата эпир калаҫу пуҫланнӑ чухне ҫакӑн пирки калаҫрӑмӑр, лагерьсем пирки калаҫрӑмӑр. Пирех шутларӑм-шутларӑм та пире куракансен хушшинче тен пур ҫавӑн пек ҫынсем хӑшӗ пӗлмеҫҫӗ ачана лагере ярас тесен мӗн тумаллине ҫакӑн пирки каласа пама пултаратӑр эсир? Ҫакӑн лагере ачасене мӗнле ямалли пирки информаци питӗ нумай-ха ӗнтӗ вӑл. Шкулсенче те ашшӗ-амӑшӗсене каласа параҫҫӗ. Пирӗн Чӑваш Республикинче апрель уйӑхӗнче, март вӗҫӗнче пуҫланчӗ заявочнӑй кампани тетпӗр ӗнтӗ эпир ӑна. Пирӗн система пур. Шкула килсе ашшӗ-амӑшӗ ҫак системӑра регистрироваться туса хӑйсен ачисене кӑҫта канма каймаллине суйласа илме пултараҫҫӗ. Паянхи кун пирӗн саланса пӗтмен билетсем, путевкӑсем пур-ха ӗнтӗ вӗсем. Шкула килсе хӑш лагере мӗн чухлӗ путевка юлнине ыйтса пӗлме пулать. Ҫав вӑхӑтрах халь ӗнтӗ пирӗн пӗрремӗш смена пуҫланать-ха. Хӑшӗ-пӗри путевкине илес тесе шухӑшӗсене палӑртса панӑччӗ. Ҫав вӑхӑтрах тӗрлӗ причинӑсемпе ӗнтӗ хӑшӗ-пӗри каяймаҫҫӗ. Ҫак путевки вӑл пушанать. Ҫавӑнпа та шкулсен сачӗсем ҫинче те пӑхса илме пулать, кӑҫта-ха тата путевкӑсем пулнине. Ҫавӑнпа та таҫта кайса чупса ҫӳремелле мар, шкула килсе те ыйту парса кӑҫта канма каймаллине пӗлме пулать. Халь ӗнтӗ пирӗн пӗрремӗш смена кӑна пуҫланать-ха. Ҫу вӑхӑтӗнче пирӗн тӑватӑ смена. Иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш смена. Лагерьсенче тӗрлӗ профильсем пур. Ҫакӑн профильнӑй сменӑсене те кайма пулать. Ҫавӑнпа та хаклӑ куракансем ҫывӑрсан йывӑр. Ҫывӑрсан йывӑр, чӑнах та. Ачасене лагере ярас тесен, чӑнах та докуменчӗ, мӗнле документсем пуҫтарма пирки интернетра пӑхма пултаратӑр министерство сайтӗнче. Сайчӗ те пур, унта та мӗн пур информаци Алевтина Николаевна, пирӗн калаҫуран эпӗ мӗн ӑнлантӑм паян? Пирӗн республикӑра тата Шупашкар хулинче питӗ вӑйлӑ тӑрӑшаҫҫӗ ачасене, ачасен пурнӑҫӗ лайӑх пултӑр тесен тата ашшӗ-амӑшӗсем ачисемпе пӗрле ӑҫта та пулин канса илме, лайӑх вӑхӑт ирттерме тӑрӑшчӑр тесе. Алевтина Николаевна, тата пӗр-ик сӑмах калӑр-ха тархасшӑн. Ирхине ирех вӑраннӑ хыҫҫӑн кун лайӑх тата кӑмӑллӑ иртсе кайтӑр тесен мӗн тумалла-ши сирӗн шутӑрпа? Ман шутпа ӗнтӗ вӑл кун лайӑх иртсе кайтӑр тесессӗн хамӑрӑн лайӑх настроени тумалла, кофе е чай ӗҫмелле те лайӑх шухӑшсемпе ӗҫе каймалла. Эсир ҫакӑн пек кашни кун тӑватӑр. Эп ялан ҫакӑн пек тӑватӑп, эп ялан лайӑххи ҫинчен шутлатӑп, начарри ҫинчен шутламастӑп. Манӑн лайӑх настроени пулсассӑн ман ӗҫре пӗрле ӗҫлекенсен, ӗҫтешсен те настроени лайӑх пулать. Ҫавӑнпа та кун вӗҫне ҫитсессӗн вара лайӑх настроенипе киле каятӑп. Тавах сире, Алевтина Николаевна, пирӗн пата паян хӑнана килнӗшӗн. Уяв ячӗпе сире те саламлама пултаратӑп пулин те эпӗ мӗншӗн тесен эсир ҫамрӑксен политикин министерстви вӗт-ха тата вӗренӳ министерстви кӑна мар. Уяв ячӗпе ҫитес уяв ячӗпе сире. Тавтапуҫ, эп те пурне те куракансене уяв ячӗпе саламлатӑп, пурне те сывлӑх сунатӑп, ачасене сывлӑх сунатӑп, ӑнӑҫу сунатӑп. Ҫулла лайӑх канса, лайӑх настроенипе, ҫӗнӗ вӑй-халпа шкула килсе тепӗр вӗренӳ ҫулӗнче тӗрлӗ ҫитӗнӳсем тума сунатӑп. Тавах сире, Алевтина Николаевна. Хаклӑ куракансем, пирӗн ир пулсан кӑварӑм вӗҫленсе пырать. Канмалли кунсенче вӑхӑта лайӑх ирттерӗр. Тепре тӗл пулччен. Уҫлӑх, ҫут ҫӑлтӑрлӑ улӑх, ҫу сӗрнӗ сар уйӑх, паян пирӗн пурлӑх. Вӑйӑ карти саланать-и, шӑв-шав лӑпланать-и, ҫӗн кун пуҫланать-и. Ан пӑрах мана, уҫ ҫеҫ кантӑкна. Ан пӑрах мана, уҫ ҫеҫ кантӑкна, вӑрттӑнлӑх санра. Туйӑмлӑх манра. Ан пӑрах мана, уҫ ҫеҫ кантӑкна. Ӗлӗк эп курнӑччӗ тӗлӗк, пуҫра ҫӗнӗ ҫӗлӗк, умра вара ӗлӗк. Акӑш пекех ярӑнатӑн, каллех ӑстаратӑн, пӗр вӗҫӗм калатӑн.